Ruza táki no fari duwa, ke feçot gesi mi keta adi saibor retolla ruza no táki duwa. Itolla ifsir gori hábala di duwa. Onorá duanot aiyóre zeilla goríyoré nasta gorór yían zodi oinno báiyainde deké dóile ítara yó onorár dehá dehá golla rasta mazé zaibói. Saiyó bái, maincé te ruza dórer, boóut zonor ruza yó borbad zargói de dehá zar. Éçe uda hái hái duanor bútore adda maredde. Assalamu alaikum, ó bái, Allaye onoré keén raikké? Alhamdulillah, Allaye bála raikké. Romzan mac aiccé, ruza rakí faijjó né? Ekkán hotá hoitó mone accíl de ó bái, dil mon cóñço goríba falla. Ó bái, hoi faribá, hoi faribá bái. Tóile añára duní zon ekkán bála zagattú aiccí, alhamdulillah. Tóile ekkán hotá hoitó sailam de ó bái. Añára zettót Islamoré mani, añára zettót musúlman, honó báiyainde zodi ruza mazé duan bece de óile, Islamor córiyot mutafek kintu duanó beci fare. Nasta duan hoóde iín kúla zade sófor gorí aiyé dé musáfir ókkolólla, oinno oinno dórmor manúic ókkolólla, komzur ókkolólla kúla zade yá. Zeén néki komzur manúic uggúare zodi tuñí kiyál goródde óile buzí faribá dé íba ruza rakí faribó yá nofaribó. Mogor onor duanor mazé nasta gorédde iín dekídde ó bái beggín roté bóle dicáola manúic. Aññí báfilam dé ó bái duannán kúlo, añára onorár duanor mazé cóico dirir mazé honó pabondi lagaidde noó, mogor ítararé besa kina goró Islamik torika mutafek. Ze maincóre one besi faribá Islamik mutafek, onor dórmor mazé honó luksan noóibo, ítararé beso. Honóggua manúic ó bái roté bóle dicá asé, íbaré zodi tuñí besodde óile yían dórmor uldha goijjó fán óibo. Báiye hoódde hotá yían tuáñttú keén laiggé? Bála hoiyó bái, yían aññí buzí nofarí de yá. Ó bái, tuáñra bála hoiyó, córiyot motin zaré besa foré taré besiyúm, córiyot motin besa noforé taré nobesiyúm. Cúkuriya ó bái, tuñí buijjó de yían leére bicí bála laiggé. Añáro cúkuriya. Bála hoiyó bái, tuáñra añáre rastagán dahái diyé yían. Códor saáf, ekká ekká góli farim no bái? Gólo gólo, duainna bái bála asé. Salam ó di nofarí de. Assalamu alaikum. Ekká onorár loiyóre hotá hoibólla bóliyoré báfidde ó bái. Dóro, alhamdulillah, añára te boro rahámotola koum. Musúlman añára ó bái, añáráre Allaye Islamor dhikká dórmo diyé. Toi ó bái, añárár musúlmanor bútore ze hodin foros ói, ér bútore kintu Romzanor ruza yó asé. Zeén néki Islamor mazé numás zeén foros, éilla añáráttu Romzanor mazé ruza rakóno foros. Etólla añára onorár muúntu aiyóre rikuwes gorím dé, onorá te saidde alhamdulillah roté bóle yó dicá yá. Onorá ratiya ruza norakó falla kén? Onorá duanot aiyóre zeilla goríyoré nasta gorór yían zodi oinno báiyainde deké dóile ítara yó onorár dehá dehá golla rasta mazé zaibói. Islamor mazé ó bái duanor uore pabondi nólaga, duan besi faribó, mogor ki komzur ola maincór adde, musáfir maincóre, oinno oinno dórmo ola maincóre besi faribó dé ó bái. Ar honóggua maincóre tuñí dekíyoré yían buzódde manúic íbaye ruza rakí nofaribó, tóile íbaré besi faribá. Tóile báiyain ókkol, onorá roté bóle eilla dicá ónor foriyó, onorá zodi hoódde óile onorá ruzaré nakodori goijjó fán óibo. Oinno zonoré gollot rasta deháiyo fán óibo. Ítara zodi tuáñttú yían cíkiyóre tará yó zodi hádde óile, ruza norakédde óile, ítarar gunágino kintu tuáñrár fiçó uore aái zaibói. Ar Jamal bái, ruza táki no fari duwa, ke feçot gesi mi keta adi saibor retolla ruza no táki duwa. Itolla ifsir gori hábala di duwa. Ó bái, gestik sára manúic asé néki yá? Háire, acá gorí onorár hálor loiyóre yían buzídde, onorá sár milótiyóre ruza rakíba de yían. Yíanor mazé ó bái tuñí ki rai dito sór? Ji, aijja uggúa giyói, toi aijja háilota Allar rahámote mani bekkín dóribolla cesta goijjúm ar ki. Ji, asóle bái, añára ruza rakí fari, kintu añára gali goríyore ki nogorí, ruzagín norakí. Báiyain ókkol, añára tiní báiye miliyóre añára hoggúa iyór mazé kerektar boniyóre ekkán mesej dito saidé ki, úde ekkán mesej, añára duandari kúli farim ruzar mazé, Islamor mazé ijazot asé. Mogor ki duandarir mazé roté bóle dicá manúic, honó waijá sára ruza noraké dé maincóre kintu añára cis bis beson bála no. Yían gorón mani ruzar añára beizzoti gorí fán. Kiyá, amodoni hoóde yían aijja asé, háliya nái. Mogor tuáñr ziyán ekkán nek báfa asé, bála báfa asé, yían kintu hámica duniyait ar de akérat baki táibo. Assalamu alaikum, añár nam Nusrobir. Añí hoitó saidde, ziín niki Romzan macólla añára ekbar ibá short gorí video banai, ibá tiki Romzan macór mazé zune maincé duanor mazé besa kina gorí ar zaire há gorí tarallá awareness hísabe banaiyí. Endilla uggúa maincóre buzái bála cúndor gorí, bála gorí buzí farin gorí video banaiyí. Ji bái, uggúa video banaiyé, onora kessú hásil gorí faribá buli acá gorí. Tóile añí yián hoiyúm, uggúa share mari diba bas. Oinno báiyainde message san faile furai giyói. Assalamu alaikum.